wech e oa, ur wech ne oa ket. Met ur wech e oa memestra. Siwazh dezhañ, ne ouie ket e oa ar pemoc'h-gouez ur strobineller. Tapet e diplom CAP strobineller en ur pochedenn souezh. Hag e-barzh hud e ti tati. A-wechoù ne gerzh ket mat, met n'eo ket grevus. Ratoz 'ran c'hoazh. C'hoant 'm eus bezañ mignon gant an olifant. An olifant? 'M eus ket gwelet c'hoazh un olifant er c'horn-bro. Petra eo 'ta? Petra zo c'hoarvezet ganit? Te zo marv? Te eo? Ah ya! Marv eo an aotrou maer. An aotrou maer! Marv eo holl ma fiziañs. Ma fiziañs. Marv eo ma flijadur. Ha tout an holl esperañs. Esperañs! Ya. Poudrit, tudoù. Ma zad oa ur paotr dreistordinal. Graet 'neus ur bern traoù. Evit an holl, evit deoc'h sur 'walc'h. N'on ket gouest lâret deoc'h petra. Bon, peogwir e gwirionez n'eus ket graet kalz tra kwa, estreget leuskel e arc'hant ganin. Hein? Trugarez. Bon, eh, paotr, gra da labour bremañ. Ha! Tadig! Oh, c'hwi a soñje deoc'h e oan marv? Tapet oc'h bet? Klevet 'm eus traoù fall diwar ma fenn gant ar re-se. Dreist-holl ganeoc'h, aotrou person. Fallagor! Ha fallagor bet e-pad tout ho puhez! Skarzh kuit! Hag ganeoc'h c'hwi, lanker daonet! Skarzh kuit! Hag ganeoc'h ma flac'hig Ya, goût a ran. Ya, ur wech dreistordinal on bet, ya. Petra 'peus graet evit difenn ac'hanon? Penaos e ya ar bed bremañ? Abaoe ar sizhun tremenet? Ipita, milistu un mikita filistan bikonche. Ar c'hudennoù a chom. Oki, okaba, bistu pila ketifnu. Agila nofne, amikus nubili kinu pili pilista. Ya, ya, ya. Kenavo, kenavo, itron. Ken ar sizhun ar seu, itron. Ne chomin ket dilabour. N'eo ket echu ar gudennoù ganto. Ha n'eo ket ar memes brezhoneg evel-just. Tout an istorioù-se a zo bet ijinet gante, skrivet gante ha lavaret gante. Met zo bet petra e oan ha.